Peb cov Hmoob peb txim txiv ua peb peb poob nyiaj lawm. Peb tus tub no nws kuj muaj zog kawg nqa tej dawb paug li no. No yog peb luam hauv plag txiv xwb na. Yog yuav kom muab txhuam kom siab ces tsis teem tus tau tau, tiam sis yog luam hauv plag txiv xwb mas peb yeej ua tau lawm. Ib tsoom Hmoob sawv daws tias ib hom pov leej keej no ces peb kuj tu txhawj tau kev ua neej nyob lub ntiaj teb no lawm thiab ntag. Ua li no peb pab no na yog pab uas nws yuav yog pab leej twg yog tias muaj tev yog ntiav Nyab Laj ua los hu tau peb na. Peb yeej txaus siab tuaj ua nqis tus nqi li uas Nyab Laj ua ces peb nqis 30% rau hauv. Koj yog tej nug peb zag los. Bữa trước mấy bác ăn cơm đây, ai trả tiền cho anh này? Đâu? Đâu? Mấy cái trước đâu phải cho ăn đâu. Chưa đâu. Cái ta có ngày tháng rõ ràng không? Không có là được mua. Tsis ntev ntxiv ces mas teeb lawm tsis hais.